Lola, ano ginagawa mo? Anggol ka silig, maninilig ka? Abay, ang sipag talaga ng lola namin, ah. Oh. Oh. Ay, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Sobra 90 din. Sobra 90 or 90? 92 ka na. Oh. So, labas ka balay? Labas ka, lalabas? Nilig ka pa. Sipag naman. Kasipag naman ng lola. Ay, naglawin mo ako. Oo. Idado? Oo. Sobra libo? Libo? Grabe naman, libo talaga? Sobra kasi. Oo. 92 lang, hindi sobrang libo. Ay, baka maipit yung alaga mo pusa. Ay, may birth certificate. Oo. Ay. Oo. Sulit ka doon. Ay. Kunti usap, hapo agad eh. Puway ka lang dyan ha. Puway lang ah. Hello, good morning. Merry Christmas. Happy New Year. Yun lang. Happy New Year. Happy New Year. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.